I tēnei wā tonu nei e te iwi kei te whakapāha te Toihau o Te Manatū Pirihimana ki a Tūhoe mō te urutomotanga o te rohe o Tūhoe e ngā pirihimana mau pū i raro i te whakapae whakatuatea. E whitu tau kua pahure i te taunga mai o te pōkēkohu ki ngā pae maunga me ngā raorao o Te Urewera. Kei te rohe o Rūātoki a Kereama Wright i tēnei wā, ā, kei a ia ngā whakamārama. Kanohi ki te kanohi, upoko kohua ki te upoko kohua. Kai te hiakai au ki o raro, kai te hiakai au ki o kanohi. Mārama te kite, te rongo ā-wairua hoki, he rangi tēnei kua roa e tāria ana e tēnei whārua. Ko te mate taumaha kei runga tonu i aku mokopuna. Kāore anō kia makere tērā āhua. Ko Mike Bush te upoko pirihimana o te motu me ētahi pirihimana nō te rohe o Te Waiariki i tatū mai ki te whakapāha ki te hunga i whakaparahakotia e ngā pirihimana e whitu tau ki muri. E kei te Kōmihana, ehara nōu te kanohi e hiahia ana māu mātou ki te hangahanga. Hoi anō, ko koe kai konā tū mai ana. Ko te kōmihana o mua ko Howard Broad te ika i te hiahiatia, ko ia te upoko i te urutomokanga o Te Urewera e te hunga mau pū, takahi mana, nō rātou e kimi te rōrehe ana. I got stopped, um, was told to get out of my car by a, a masked policeman and um, he, had a, he was holding his gun and my car was searched. Ka mutu i tae hoki mai ētahi pou tiriao nō te ao Māori ki te whakarongo i te mana o te whakapāha. E pā mamae katoa te ao Māori. Nō te mea i pā mai ki a mātou ki a Ngāti Porou te mamaetanga o tēnei āhuatanga i pā ki a rātou. Heoi anō ka kitea rānei te hua o tēnei whakapāha haere ake nei hei te wā ka kite. Kereama Wright, Te Karere. E te iwi, kātahi anō te Kaikōmihana, te Toihau o te Manatū Pirihimana ka tuku i tētahi whakapāha ōkawa ki a Tūhoe, nō reira me hoki atu anō tātou ki Ruātoki ki a Kereama Wright. Kereama! Tēnā koe Scotty, āe tika tāu kātahi anō te whakapāha a Mike Bush te Kōmihana, te upoko o ngā Pirihimana o te motu ka oti. Kātahi anō rātou ka puta mai i te whare o Rongo, ā, engari ko ērā kōrero, ko tērā whakapāha i noho tapu ki ngā taringa o ngā uri o Tūhoe i tae mai i te rā nei, engari i rāngona i kitea te ihi, te wehi me te whakamataku i roto i ngā whaikōrero me te haka pōhiri whakatau i te Kōmihana me ngā pirihimana tōna 60 i tae mai ki te tautoko i a ia i tēnei rangi whakahirahira. Nā, kei tōku taha ko tētahi o ngā tāngata i whai wāhi atu ki tēnei kaupapa mai mai anō ko Tame Iti e te pāpā e tēnā koe. Ā, tēnā koutou. I rongo koe i ngā kupu whakapāha a te Kōmihana, pēhea nei? Koinei te tuarua, te tuarua o nā, o nā kupu kōrero, kōrero nō waku tarina. I rono ai ahau nei nā, tērā e kite ana ai, i kōrero ai ai ki tō rātou nā hē, ki te aukati i te hau kāinga, i nā mahina kikino i tū i runga i ā mātou nā mokopuna tamariki puta noa ki nā, ki nā mea o Ruātoki, kāre i pai. Nō reira, ko tana whakaaro nei nā, kore rawa ia i whakaae ki tērā, ki tērā āhuatana. Nā reira e whakaae ana koutou ki tana whakapāha? Āe, āe, koirā anō. Koinei hoki te tuarua e kore ake nei hau nei nā, nō reira ka noho pono au ki tērā. Ā, koinei pea he tīmatatana mō mātou ki te tirohana i te huarahi tērā mō mātou nei nā, ā, kia kore ai anō ā rātou e taka, e, kia kore anō rātou e takaina i te hē, ā, i nā hapa i waenganui i a rātou, ā, nō reira koinei pea he wāhana mō mātou o te hau kāinga o Ruātoki nei nā, ki te titiro i te huarahi, ā, tēnā koa, ko tātou tēnei. Nā, pātai whakamutunga, ko tētahi pātai kei te ngutu o te marea, ka whakapāha rānei a Tame Iti ki, ki a Ngāi Tūhoe? Ā, kāo. Nā te mea, nā, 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 nā te Komihana tonu i kōrero, ko rātou i hē. Ā, mēnā he take, he kaupapa wā rātou, he pōhēhētana wā rātou nei nei i ngā mahi a Tame Iti, ā, māmā noa a Tame Iti ki te kōrero, ā, me haramai rātou ki te pākōkō i taku kuaha, ā, tērā i ono kōrero mātau rā anō, nō reira, kāre, kāre au a Tame Iti e whakapā ai ki a Tūhoe. Nā, haere whaka, haere whakamua ana, he aha te hiranga o tēnei whakapāha, ā, i waenga i, i te hononga i waenga i a Tūhoe me Te Tari Pirihimana o te Motu? Ā, waiho anō mā te wā tērā. Ā, tēnā pea e kore e tutuki pai rawa atu rā, nā te mea ko wētahi anō nā whānau, ā, kei te noho taumaha tonu ērā, kai konei mātou hei, hei kimi i te huarahi tērā mō tērā, mō tērā huna kai runa tonu i te pōuri, ā, nō reira, waiho noa tērā ki reira, ā, engari waiho noa mā te wā anō tērā hei tirohana mō, mō, mō mātou o te hau kāinga nei nā te hei hana whakamua i a mātou. E te pāpā, e Tame Iti, tēnā koe i whai wāhi mai ki a māua. Ā, nō reira, kāti ake ngā kōrero ki Ruātoki nei, ki te marae o Te Rewarewa e Scotty, ā, ko taua kōrero anō, ā, kua tau te puehu hoi anō ā tōna wā tātou ka kite i ngā hua o tēnei whakapāha. Tēnā koe Kereama, mihi ana ki a koe, ki a kōrua ko Tame, ko hīkoi atu nei, otirā ki a koutou katoa te iwi o Tūhoe i tēnei rangi whakahirahira o koutou, tēnā koutou.